Конкурста ҡалалағы барлыҡ үҙешмәкәрҙәр ҡатнаша. Улар араһында хеҙмәт коллективтары, ижади түңәрәктәр, ҡыҙыҡһыныу буйынса берләшмәләр һәм клубтар, ҡул оҫталары бар. Ижадты үҙ итеүселәр быйыл да был сараға дәррәү ҡушылды. Быйылғы йылда беҙ 40-ка яҡын заявка ҡабул иттек. Әле 27 февраль көндө кисә була инде 20 коллективты ҡарап сыҡты. Бик ҡыуандыра, коллективтар әүҙем ҡатнашалар, хатта директорҙар ҙа сәхнәгә сығып, төрлө инструменттарҙа уйнап, үҙҙәренең һәләттәрен күрһәтә. Сәхнәгә тәҡдим ителгән сығыштар йылдан-йыл сифатлыраҡ була бара, тип билдәләй комиссия ағзалары. Был конкурста һәүәҫкәр артистар һәр яҡтан баһалана. Сәхнә оҫталығы, кейемдәр, күмәк сығыштар һәм башҡа шундай талаптар ҡуйылған. Ҡала кимәлендә үткәрелгән быйылғы конкурс Бөйөк Еңеүҙең 75 һәм Сибай ҡалаһының 65 йыллыҡ юбилейҙарына бағышлана. Сарала ҡатнашыусылар ошо йүнәлештәрҙе һайлап, төрлө жанрҙа сығыш яһаны. Ансамблдә сығыш яһаны, бейеүселәр ҙә күп булды һәм инструменталь номерҙар ҙа күп булды. Ҡыуандыра, төрлө жанрҙы күҙ уңында тотоп, төрлө жанрҙа номерҙар алып килгәндәр. Бер йүнәлештә генә түгел һәм минең уйлауымса инде бындай конкурстар коллективтарҙы берләштерә. Улар берҙәм ошо конкурсҡа әҙерләнеләр һәм дәртләнеп ҡатнашып ҡайталар. Үҙешмәкәрҙәр сығышын һайлап алыу туры халыҡ мәҙәниәте һәм яла үҙәгендә 2 көн барҙы. Иң сағыу төркөмдәр Арслан Мүбәрәков исемендәге Башҡорт драма театры сәхнәһендә гала-концертта һәм ҡалабыҙ юбилейын билдәләгән тамашаларҙа сығыш яһаясаҡ. Гөлсәрия Әбилева, Нияз Мирхәйҙәров, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте.